Silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũndũ kũla kũmũ nĩvanĩe kwĩnza masilanga kwa wingĩ isionĩ ila mbũmũ nĩ kana ũkwata mbau ngetha ya mĩũndanĩ kwĩsĩla ũng'ithyanĩ wa mĩũndanĩ sikayonĩ sya kũtila ũnengani wa lĩu wa mwolyo. Ũu waneenwa nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa kũndũ kũla kũmũ Kello Harsama kavindanĩ kala e mũamba na ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na MCA wa wadi ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni Brian Nzoka, ala matongoesye kyathĩ kya kũvingũa silanga wa ũyi ũla ũnenziwe kĩsionĩ kya Yĩkĩta wadinĩ ĩno, silanga ũla ũkwĩkwatĩw'a kũvĩndũa mathayũ ma andũ mbee wa mĩsyĩ 8,000 ala manatambũka mbee wa kĩlomita 10 kũtava kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Ken. Kello Harsama aineena nĩwaweta nthĩnĩ wa myaka kauta yũkĩte silikalĩ ya Kenya ĩvanĩe kũtila ngewa ya kũnengana lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ mayo kwa kwĩnza masilanga ma kũtumany'a kĩw'ũ kwa wingĩ, mũno isionĩ ila mbũmũ ta ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ na North Eastern. Ici nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma isio ii nĩmekolany'a na nĩma kũng'ithya na kũketha mĩũndanĩ yoo o na ĩvindanĩ ya thano. Lakini tuko na mpango ya kutoka kwa relief tuingie kwa programs kama hii tuko ndani leo, ya kwamba watu wapewe opportunity ya kupewa maji na kutumia hiyo maji kuleta chakula. Sawa sawa. Na pia kuwa na access ya maji ya domestic ya kunywa na ya ng'ombe yao. Hiyo ndio policies ambayo kila siku tunaandika na tunaimplement tukiwa Nairobi katika ofisi zetu. Harsama aneena kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya kũvingũa kwa silanga wa ũyi ũla wĩ Yĩkĩta Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni e mũamba na ngavana Mutula Kilonzo Junior na MCA Brian Nzoka wa wodi ĩĩ. Silanga ũla ũnatũmĩie kĩmanza kya silingi milioni 50, milioni 40 syumĩte mũvĩanĩ wa kũkitana na mũnyao wa NDMA na silingi milioni 10 syumĩte kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni. Silanga ũla ũnakwatĩkanie kwĩsĩla ngwatanĩo ya MCA ũũ, mũvĩa ũũ wa NDMA na ngavana Mutula Kilonzo Junior, vala ũkwatĩwa kũolanga mbee wa kĩlomita 10 ila ene nthĩ matambũka kũmantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Ile kitu ambayo serikali ilifanya ikishirikiana na gavana wetu, it's a game changer. Kwa sababu watu hapa tangu waishi kwa hizi mashamba miaka karibu 40 iliyopita, they've never had any connection ya maji ya serikali safi. Lakini kupitia kwa State Department ya ARID ikishirikiana na gavana wetu, kwa mara ya kwanza watu wetu wamepata maji safi ya kunywa kwa mara ya kwanza. Gavana Mutula Kilonzo Junior aneena kavindanĩ kau nĩwaweta nũkwĩthĩwa ayĩkĩa mawalany'o na mashirika kĩvathũkany'o na silikalĩ ya katĩ kwamya silanga ũũ nĩ kana kũtethya ene nthĩ aingĩ, vala wenda ene nthĩ kũsũvĩa mũlati ũũ nĩ kana matetheke kwa ĩvinda yĩasa. Tukipata wafadhili, we extend the dam inside, alafu tutafute, nataka tufanye something, whatever it is, nijue kama it is safe kubomoa hii ukuta yote, so that dam isonge pia namna hiyo. Our goal and my goal as governor is to have a dam like this in every ward in Makueni. Kila ward. And so far, tumejaribu. Because when you hear of food insecurity, when you hear of poverty, hata domestic violence is absence of water and food. Solar hii na kĩw'ũ kĩĩ kĩkasũvĩwa. Tũineemantha afadhili ona mũkaĩma na kĩw'ũ kĩĩ. Nĩ kenda mboka ila syendaa Machina, kana ila syendaa o Mombasa, ũkethĩa no syume va. Mũtongoi TV kuma Yĩkĩta Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.